Au tout début, il n'y avait rien sauf Dieu. Pas de personne, pas de lieu, pas de chose, rien du tout. Pas de lumière et pas d'obscurité, pas de haut et pas de bas, pas d'hier et pas de demain. Il n'y avait que Dieu. Puis Dieu a agi. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide, et l'obscurité couvrait tout. Alors Dieu dit que la lumière soit. Et la lumière apparut. Dieu appela la lumière jour et l'obscurité nuit. C'était le premier jour. Le deuxième jour, Dieu mit en ordre les eaux des océans, des mers et des lacs sous le ciel. Le troisième jour, Dieu fit apparaître la terre ferme et créa les plantes et les arbres. Le soir vint, puis le matin, ce fut le troisième jour. Le quatrième jour, Dieu créa le soleil, la lune et d'innombrables étoiles, tellement nombreuses que personne ne peut les compter. Le cinquième jour, Dieu créa les créatures de la mer et les oiseaux. Il fit toutes sortes de poissons pour remplir les eaux et toutes sortes d'oiseaux pour profiter de la terre et du ciel. Le sixième jour, Dieu créa toutes sortes d'animaux, des insectes, des reptiles, de grands éléphants puissants, des castors, des singes, des vers, toutes les créatures de la terre. Et ce jour-là, Dieu fit encore quelque chose de très spécial. Tout était prêt. Il y avait de la nourriture dans les champs et des animaux pour servir l'homme. Dieu dit, « Faisons l'homme à notre image, qu'il règne sur toute la terre. » Alors Dieu créa l'homme à son image. Il forma Adam avec la poussière de la terre et souffla la vie en lui. Adam se réveilla dans un magnifique jardin appelé Éden. Dieu plaça Adam dans le jardin et lui donna tout ce dont il avait besoin. Mais Dieu lui dit de ne pas manger du fruit d'un arbre spécial, l'arbre de la connaissance. Dieu vit qu'Adam avait besoin d'un compagnon. Alors il plongea Adam dans un profond sommeil, prit une de ses côtes et forma une femme, Ève, pour être sa compagne. Dieu créa tout en 6 jours et se reposa le 7e jour. Adam et Ève vécurent heureux dans le jardin d'Éden, obéissant à Dieu qui les aimait et prenait soin d'eux.